tala flava o tala foma le si ufonga le la momo le nei taiao o le asofa ono ve malua felua lua. O matoa maulunga lava le foi numero tamaiti ele o ya onga tu sai mafa maunga. Ile kwata momol tau sanga nei e na o le whaono te simaltasi pasene tamaiti sato a anga ya onga ma le lata il to ofitu wafe sa whaawau lavona leo ya onga ya unoma se whaalinga ile mafua anga ya laiona leo ile a onga e pito silo na to tele whanau maori e tu sai mafa maunga le mtanga luenga wa onga mai ono fitu te simalelua pasene ua whai mamasani le leo ya onga ina ufasilingi se tasi o sui o le wai pareida trust e nafa malitoli mata ingo whana we leo ya onga i le mafua anga pe ACA aina ia ta ua o le soifua malolo ina o le mafau fau le maua umai tutono a inga la tautul fale atu iai o whainga tau whaamata umai si whaafita auli e tusa lava po o atu pe maua a inga o lo o iai o isi mafua anga ya o fiele whaama amulu ese mai male kurika lama o whaafita auli le soifua malolo ina po le lenga fatia o le tau o fua onga maolo mo mia e mātua. Ia na lātou tala noa iai, se fesoa soani, na whaalia le taitai o le National Christopher Luxon, e mo mia le whaamauti noa, o le matawha ioi le ale malo, o le matawha ioi fo ia onga, a o le matawha ioi fo ia mātua, e ioi Luxon, iai nisi inivesi whaapopo i whaalapotupotonga, o mafutanga o tangata e fofoi le whaafita auli, ona o lātou ia sila fia le lei whanau, o lātou ainga, o lo o lātou mafuta. Ma whaamauti no fo i lātou te amataina se whainga fōweuna inai leo o whanau i lea onga. E whaita wawhela o whaingon sui o le unia tangata whainga alwenga supermarketi o le Countdown, o lo i le First Union, sa palo tamatalia ina le malilianga tō whaatasi, mo le umie lua tausanga, le ai au whisi tanga o tutongi e tusalea male se fululua pasene. O tangata whainga alwenga fō, e amata i le tutongi le whaatulanga ina mwhena tausia i se ainga po le living wage, ma o le ai ei fo ine vaenga e whaalele ia so malolo po o livio le whaamai, whaapea ma so mai, e tu samal to osfulu walu wafe le au whainga o tangata whainga alwenga, o lo o au fia i lea malilienga, e iei fo i se malilienga fō, e tali tutusa fo ima se malilienga fō wasui o le unia tangata whainga alwenga o le Cotton On, e au fia isi tanga o tutongi, e amata mai le sfulu tasi te simale lima pasene, ma le tutongi amata o tangata fōwe whaonga iai le living wage, po le tutongi ngā whatia le tausinga o le ainga, na ta ua le First Union o lea ngā yoinga, e mawhaiuna whaatulanga i fo i le whaabae mo isi whale whainga alwenga, ina ia una ina malosi pea, tūlanga whaapea. O le mawalunga le tūlanga mo umio whala awe whaonga ina mo le whaaititi o le tino mamafa e tangata la wiloi le United States e whaapea ua mafuai o na le lavan whala awe tā ua tele motonga fitinga o tangata suka. Po le diabetes type 2 i tutono New Zealand na whaala wiloi le li bilionea o Elon Musk e whaapea o lo na ola malolo ina malona malosi le waiai e mafuana o le whala awe le maisuka le ufa aingoa ina o le Wegovy. E ua whaasalalawina solo i le TikTok e tangata i fia i le au ainga lea sa whaila lātou por kalame whaasolo i le televise le Kardashian whala awe le Ozempic o se isi fo i tonga fitinga o le maisuka ma lo lātou talitonunga o le mafuanga le tele o pauna na pau o Khloe Kardashian. O le masina talua ina whaailoa ini whaasalaunga le whaita wafi o tangata e maisuka o le a afia ona o le a le lava le isi fo i whala awe tā ua o le Trulicity o le dulaglutide o le lava o ia whala au mo le maisuka i le lalulangi le whaapeo o atu lava le tausanga asau na wala a wai le lili le kampani ngā o sina ia whala au i au onanga le soifua malolo ina ni usila ina ia ilo ilo pe te tau na tau file ave i talawai e tangata fōe maua i le suka le dulaglutide i wha maunga le whamek e se fulu whaafi tangata ma i suka ni usila o lo o wha o ngā ina le whala au le taimi nei i wha maunga le matanga le wenga le soifua malolo ina na wha ilo ai i le tausanga lua afe lua sfulu e lua se lau fitu sfulu fitu afe valu se lau ma le tolu tangata wa afe e le suka i au te aroa e au fele to fast ful fitu afe iwa se lau valu sfulu valu i tutono Countess Manukau sa whaalia le pule silo le whaalapo tuputonga le Diabetes New Zealand Heather Very o se tūlanga whaanoa no tele o no le vāpiapi o lewa noa mō tangata maisuka i tu ainga lua mō ia whala au o lo matua o ngā lava i tonga fitinga o le suka. Talua i tangata ia ua whaongaina e whaapa ua i le mamafa o lātou tino, mai te tau lava na ave le whaamomua i tangata maisuka.
Sa tu inato al whaamsino ma walungal silia malilua miliona tala I leo I lalo tula fono o le Criminal Proceeds Recovery Act. Mai se suenga I tupe o lo tau fia I tutono New Zealand e se tangata no o Malaysia. Na mawili suenga o ia vainga tupe e ele so tanga I se polo kalami o whainga pio I Malaysia. O le Venus FX na ngā lulue whaatasi le vaenga sueni usila ma leo I Malaysia I le amata upo na tau fia leo le lua tese ma le lua miliona tā la. I le masino aperila lua whelua sfolo le asa I tutono ni tau ngā tupe se lua I tutono o New Zealand na whaali alfa amsinonga maulunga le asolua November e yei mafua anga tatau e tali tonu inai o le vaenga tupe na mau mai ni whainga whaasolo la fono ma sa whaaui mai fo ini usila e a uli e tuwai. Peli liwai na ia aveo ni tupe mamapo ni tupe na maua mai ini awala e tusai maleto la fono. Wavala au malapata ina leo le atunu ina ia mata alia pe a fai ai o lato mawaina ni email e whaapea e mai le ofisa o leo na o lato ta ue whaapea na whao o atu e nisi o le atunu o. Ni report ni email I tau whaasise e whaapea e mai le ofisa o leo po isi au nanga malala o whaamassinonga. O ia emaili uma o ni whainga tau whaasese, maa so se tasi la fo iei se emaili whaapea. Awana Itali iai e ui e ieni se emaili ele o tau inai ni tupe, o na olo o tau watu I se emaili e whaapea, o lo o ieni whaasalanga ale tangata pe a whai e tali le emaili. Ele o ni whainga ia le ofisa o leo mai si la malo e whaafso o ta i tangata, ma ta paa lato upo whaalilo, o lo o loka i o lato whaamaumaunga, e mai se o credit cards ma te o ngā tupe. O le fautuanga leo so o se tasi e tauli maina se emaili whaapea ia lafuanga I le vaenga leo ina le saunga le mō I so o ta inga whaateko nolosi I le emaili o le cybercrime@police.govt.nz. I se whai unga le pūlenga le whaatulanganga o whaasalalonga whaalauiloa na ta waisa ta ita ina se se tangata I se whaailoiloa Paul Ecol lea na tau wā mole tofinga pule nu o Wellingtone o le na whaasalalonga ia na whaatosina sa ofi I se whaamatalanga I whaapea I se saililinga po o se survey talua nei sa whaalia I le valu pasene o tangata Wellingtone sa manato e alu I tua pe solo muli le a ai o whainumera sai ele whaailoiloa Ecol na au mai se saililinga al pule ngā no. Le sa whaailoa manino I le 10% o tangata e au mau le a ai. Sa whaamalia ina I whaaiunga mawhai ngā filfilinga al pule ngā no. 5% sa le I whaamalia ina ai o le 3% e le isei tūna au iai. Na ta ua le pulenga e atangia mai le tau whaasise o le whaailoilo ma ta ita ina sise pe whaalua whesasi ai ma whau o tangata. E se tangata na ia whaalia whaapea na te ena ina fo I le whaalapo tupotonga le Starship lana foa I se fulua whetala. Inai masina watuana I atu. Sa whaamatala I Jamie Locke I le One News. Sa whaatau e se atu lana solofanua Sierra Sul I le whaiunga le lua Fes Fuluiva. Na mausana mea alofa mai se sie au solfanua e lena whaatawina le mea ola ma mau ele se fulfitu a whetala e na ia manao e foa ele se fulu a whetala al fale mai o tamaiti le Starship peitai sa te ena ina ona e whaapele tali ina le whaalapotopotonga ni tupe mai ta alonga ta alo tupe sa te ena ina le fale mai le ofo e lima se lau fitu se fulu a whetala mai a Mark Chitik o se vaenga o lona man malo e lima te se male 2 miliona ta la I se tu ngā solfanua le whai ungo le vaiaso ma sa tele ai whai tionga mai le atonoo e whaasanga le whaalapotopotonga o mafua angana whai ia foa ai o na unisi o ai ngana a fiaini ngā se ngā se tō ngā ma sa mole mawina I la uana whai ia foa ai le whai ngā tāo le ngā lue ngana whia ngai ma fō mai ma au nanga I whale mai le ana lai o na nau e ave wha me alo whai atupe I le whale mai o tamaiti le Starship. Wa talo sanga ina leo tanga tolo wahati na isiaki o lātou whale. Pele o yeile anga ese po se au upenga maai. E yele so tanga male maliu staule ele alamasina talwai. Leo lo wha wau pe yeia lātou suenga. O Craig McElvey li malua tau sanga. Samoa watu manu ati ngaine se whale Mason Street I Moera. Mana maliu muli ane le whale mai. Na whaalia le sati ni se nia o Martin Todd e tatau I tangata Moera I Lower Hutt o na sueane pele e tawane a I se tasi se au penga maai. Leo lo o lātou fia mawaina
o le taulele alea na maliu, sa wha maonia o na mulianga le amtanga le tausanga neilo na whao o lima i se tama matua, e ifo i se taavale o lo sa ilia leo ilia lava mata upo. E mawhaio na longoina leo le tasi o lima po le Crime Stoppers o le ovalu selau 555 tasi. Ita alonga, o le whai unga le vai o sanei le ta amilusanga le taito o fito le Cathay Pacific Hong Kong Sevens, mai le aso whai o le aso ono Novema, whaato ato e whaatau nu ule o le ta amilusanga talu mai le lua fesifuluiva o na ole ko viti, o le ta amilusanga le filifili e foi awe wha pito ilunga, e whai ngofiona o fiatu le Olimpeka i Paris i le lua fe lua wha, o le pulu a o lo iei au se talia, ni usila, Samoa, ma Hong Kong. Pulu pi o lo iei Afrika i Saute, Falani, Britania ma Uruguay, o le pulu si o lo iei Fiti, USA, Sepania ma Japani, ma le pulu di o Argentina, Ayalani, Kenya, ma Kanata. E mawhaiona mai moina le taamilusanga i whaasalalonga tu usa o le lakapia le laulangi, e au fia le upenga ta whailangi o le www.world.rugby, o le YouTube ma le Facebook, i atu nuu e le o yeise au nanga o whaasalalawina ai le taamilosanga. Sa whaaliara kapeteni o le awali toa Samoa Junior Paulo, o la lātou ta alonga matonga, wātangia mai o le ta alonga pito te lelea o awe valu pito ilunga, po le quarter final so le ipo le lanlangi, ma o le ao lātou whaongaina lea ta alonga, e momoli ma whaailoilo lātou whaaloalo i tangata o loo langolangoina. Awa tunu o mai lua. Sa whainga tālea wala moltoa sa molta amirisanga le ipo langi, talo mailo na whaia ina te lea engelani, na ta awa Paulo le mai aiol ta alonga, le ana manu malo mamawai i a falani, le fiao o sana wha amatalanga i tangata Samoa matonga. Mai elo na talitonunga, o se tūlanga maua e tū maa ngā tunu e lua le taimi nei, ma whainga o loo lātou pāte pati ai le ta alonga, o lātou mulmawina solo ta avale matangata i Australia, ni usila, whaapea Samoa matonga. Mai matua tāua te leia i lātou le wa ayato, i le lango le au tā puai, sa tā oe Paulo, o le a whaia lava lātou tā penanga, e pe o le tūlanga sa i le vai a sonei. I ta alonga i sa manu malo ai, ma o loo nau e sa ili ni awala e whaalele ia tili e la lātou ta alo, o i lātou umalawa i le au, e mtua mita lava i le atunoo. Na soifua e ai mita fo i o lātou lava tupuanga, po le alava le tūlanga e o iai, manu malo, whaia ina po o le tutusa, e ilo lātou talitonunga o le a mita Samoa matonga ina ua o lātou filifili, e ta alo mua tunu o na tupunga mai ai, pe ona saunua le li kapiteni o le toa Samoa. Tala fawia malisi ufonga le lau mua, mo le nei vaenga o le tai au.